Aran taq ndeq butuh laloq lemaq lamun tuah mate. Nyesel tetoq laguq edaq kene taq nyesel. Nyesel muri inaq den begune. Mun tesorong inaq isiq janji. Nyesel muri gamaq amaq den begune. Mun tesorong gamaq inaq isiq janji. Teng dong deng dong deng dong deng. Mau jadi apapun, profesor, doktor, tuan guru, apapun gelarmu, lamun muah mate, jaq tetep naq ticaq ulun siq dengan tukang kaliin, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwas, yantaziru halqatuhu da'watan, yantaziru da'watan halqatuhu min ibnihi aw akhihi aw sadiqihi," aw kama qal. Wa qala al ulama fi kitab Nihayatuz Zain, hadaya lil amwat lil ahya'i lil amwati ad-du'a wal istighfar. Au kama qal. Hadirin jamaah, sadaya tiang hormati muliakan, wabil khusus anakda Al-Karam Al-Ustadz Muhammad Sukri hafizahullahu ta'ala. Mudah-mudahan beliau sehat, panjang umur, berkah fi taatillah. Alhamdulillah, kesekian kali tiang bedait kance beliau. Wiq nike leq Langko, ndak salah Ustaz nggih. Di Langko ada jadwal maulid, kebetulan tiang bedait kance beliau. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pertemuan tiang sama beliau tercatat sebagai amal ibadah dan silaturahim dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dane-dane pengelingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, wabil khusus dane kepala desa saq sempat rauh hadir, saq dewek tiang hormati. Neneq mamiq sanak bije, hadirin hadirat, jamaah tahlil. Hafizani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin ya rabbal alamin. Saq pertame, tiada henti-hentinya, tiada jemu-jemunya, tiada bosen-bosennya. Pelungguh tiang dawek yat sareng-sareng, yat bareng-bareng aturin, baosin, ucapin rasa syukur tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Lembe dalam kesempatan malam saq mangkin, pelungguh tiang masih tican polih ngadeg, masih tican polih kesehatan, kesempatan, sehingga alhamdulillah, di malam saq mangkin pelungguh tiang polih hadir, polih rauh bepanggih becunduk bedait leq satu acara, acara tahlil, acara khatmil Quran yang diniatkan untuk almarhum sesampun ninggal dunia. Dan insya Allah niki sebagai perumbuk daripada amal jariah pelungguh tiang. Karena nenten bagi dengan mati doang ya pulih pahala, pelungguh tiang masih pulih. Searan dengan tahlil, searan dengan zikir, searan dengan khotmil Quran niki luar biasa. Maka sampunan pelungguh tiang ya menilai bahwa dengan mati doang ya tican pahala tat saq ngiring malam samangkin niki, pelungguh tiang pun pulih pahala sareng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tat saq ngiring malam niki ya sebagai perombok amal jariah, sebagai perombok pelungguh tiang ya tican maghfirah periak ridhan Allah Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat salawat dan salam tiang pelungguh sami saq selalu aturin beliau. Eleq dalam sembahyang, eleq duah sembahyang, eleq napi pun juaq pelungguh tiang baca salawat. Mudah-mudahan tat saq karya baca salawat niki, ya syarat sebab pelungguh tiang ya tican bantuan syafaat beliau nanti di hari kiamat. Amin. Allahumma amin. Sengaq dengan saq paling mut butuh lemaq to leq dalam kubur seno, ibu bapak, adalah Rasulullah di dalam padang mahsyar seno. Kenyingken pelungguh tiang tunas ampure, arba'una sanatan la ya'kulun wa la yashrabun. 40 taun pelungguh tiang tejeluq leq padang mahsyar seno, tandus de naraq lolo to taq bebau. Embek, araq batur saq kecolaq entah jejengkun, araq batur saq kecolaq entah apaq-apaq, araq batur saq kecolaq entah poset, araq batur saq ketelep. Tergantung amal kita masing-masing leq bawon dunia. 40 taun ngelining ngelamang, ndeq tebeng mangan, ndeq tebeng ngenem, muq jelo leq atas tendes, atas kotak, base kasar. Nah, dari situlah pelungguh tiang sangat butuh bantuan. Sai yaq jari bantu. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Pada hari itu ndeq naraq kenen harte bende, ndeq naraq kenen anak, ndeq naraq kenen cucu bai, ndeq naraq kenen senine anak, ndeq naraq dengan tao saling tolong, masing-masing pikiran diriq tepa. Timbul penyesalan manusia, kenyesel ke ndeq pacu laeq to bawon dunia, kenyesel ke ndeq rajin maraq batur saq nyike tebeng nikmat, nyike tebeng naungan leq jelo kiamat, dakaq meno kepanasen, laguq pacu te leq bawon dunia beramal soleh, maka naungan akan datang pada hari itu, dakaq meno kepanasen tetep embel bau idapan. Itu baruq padang mahsyar. Belum alam selanjutnya, belum perkara selanjutnya, belum timbangan-timbangan selanjutnya, masih belum. Maka di situlah manusia menyesal. Laguq edaq tadah taq nyesel, Bapak. Mun neto to taq nyesel, jaq berembe-rembe tan taq ngendeng tulak, ndeq ini. Maka sendeqman terjadi penyesalan, daweg mangkin araq sise-sise umur leq bawon dunia niki saq kari sekediq, pelueq amal jariah, pelueq saq bagus-bagus, bertaubat kepada Allah, genem-genem bersedekah, genem-genem beribadah, insya Allah ndeq naq piwal Allah Taala leq janjin, lamun tuah beramal soleh, pasti taq tebales isiq saq solah. Beruan mangkin pelungguh tiang mangkin. Malam niki nyiket peringatan, nyiket acaraan, nyiket hadiahang. Nah, ia pun tebaceang baruq dalam sopoq kitab Nihayatuz Zain yang dikarang oleh seorang ulama, Syekh Muhammad An-Nawawi Al-Bantani. Dalam kitab beliau napi basen, Hadaya lil ahya'i lil amwati wal amwati ad-du'a wal istighfar. Hadiah eleq dengan-dengan saq irup bagi dengan-dengan saq mati adalah doa kance istighfar. Kembeqn perlu tedoa dengan saq wah mati, kembeqn perlu teistighfaran, kembeqn perlu tebacaan Quran, kembeqn teperlu tehatamil Quran, kembeqn teperlu zikiran. Karena dengan mati niki tunas ampura, mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis. Searan dengan mati niki teibaratang maraq dengan kecolaq kecelal leq aiq saq sanget sin dalem. Berembe ruen dengan kecolaq keceler, Ibu? Bekupak bekaih endeng tulung ande sai yaq teliwat tanton, ande yaq liwat antuq. Pokok saq selamet iliq saq kecelep seno. Laguq ie entan dengan mati tu dalam kubur sangat butuh bantuan dengan saq masih irup. Maka pelungguh tiang, yantaziru da'watan, beliau menunggu. Ngantos, ngantih tu dalam kubur. Napi mun tunggu? Da'watan, doa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu wa sabbithu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Kita doakan adeq tejariang kubur-kubur beliau menjadi taman-taman daripada surga. Tapi unin dengan mati, Ibu. Lamun tabot pedoen, abot peistighfar, abot pesedekah mangkin leq bawon dunie, ite saq jari anak, ite saq jari semeton, ite saq jari keluarge, lamun tabot ape unin lemaq merasaqan. Lemaq lamun wah mati jaq taon bidap, ente dalem kubur seni. Laguq ndeqm dengah siq pelungguh tiang. Ndeqm beleq toaq kan jari, wah sukses, wah jari. Ndeq noh inget inaq amaq saq mati 10 taun. Sedekah-sedekahan kabot, padahal kepeng kepenoan. Celake kanak menuntal dengan toaq saq. Ndeq naraqan tan inget saq wah mati. Sengaq kembeq sangetan butuh doen terutame anak kan bapaq. Ampun araq sopoq riwayat kisah, Bapak. Nike telader inaq amaq tu dalem kubur, tesiksaq tu dalem kubur. Stop, eh malaikat, engkah tampuq tie. Ya kembeq ya Allah. Akangkat derajat tie nani panjak setie akangkat. Ya Allah, base dengan seno. Ape penyebab ye angkat derajat tiang, ya Allah, padahal ndeq saq pacu laloq laeq ken bawon dunie. Ndeq saq genem laloq ken bawon dunie ibadah laeq, ya Allah. Mu ape syarat sebab meangkat derajat kenani ndeq semel, ya Allah, den semel laguq melet. Napi penyebab, ya Allah? Ternyata tejawab, bibarakati bidu'ai waladihi, dengan syarat sebab doen anak begerepes leq atas dunie. Ya ampun, beleq pengaruh bije jari ente niki, nak. Beleq pengaruh pelungguh tiang lemaq lamun tuah mate, beleq harapan lamun anak tepacu leq atas dunie. Lamun nak maling tamajah anje, ya, nyalam. Ya ampun, mangkin pesekolah, bije, lalo pemondok, lalo pengaji, leq TPQ, leq ustad-ustad, kiai-kiai saq leq gubuk. Serah nade tao ngaji. Sengaq huruf per huruf pun bace siq bije lemaq, lamun tuah mati, tetep pelungguh tiang ngeleq pahalen eleq anak saq solah. Ape penyesalan paling beleq dengan toaq? Penyesalan paling beleq lemaq nidap dalem kubur adalah lamun wah mati, penyesalan ndeq pesekolah anak kan pacu leq bawon dunie. Ie paling beleq penyesalan dengan mati dengan toaq, Bapak. Napi basen dalam sopoq syair yang dikarang oleh ulama. Ni'amul ilahi 'alal ibadi kasiratun, fa'ajalluha najafatun auladin. Nikmat Allah sanget sin penoq, sanget sin lueq. Laguq nikmat paling beleq adalah nikmat tican bije jari, najafatun auladin, bije jari saq soleh dan Mbe tanaq iniq solehah lamun tan ndeq pengajian? Mbe tanaq iniq pacu lamun tan ndeq Iniq demen tamat sekolah ni sedin, merantau be anak kaluh pemetaq tekepeng. Kepeng doang lini sintian. Tao majaun mati kepeng, Ibu. Maka sendeq deman pelungguh tiang nyesel ke dalam kubur, dawek. Masya Allah, bije jari niki baru khatmil Quran. Masya Allah. Ndaq nerep masih dengan toaq pulih pahala. Sekodek-kodek-kodek niki dengan toaq lain transfer pahala. Emaq munah baligh jaq pemetaq diri. Emaq munah baligh jaq tanggung diri, Bapak. Mangkin bija-bija saq kodek, memajahan sembahyang sunat, memajahan sembahyang wajib, memajahan puasa. Dengan toaq lain transfer pahala. No. Majah sembahyang, anak kami, Bu, saq umur-umur 7 tahun, no. Ajah, nggih. Ajah tegal HP doang. HP jaq barin pebeli ji 12 juta sin pebeli. Quran nak sekeq loas. Orang kanak mangkin tunas sampure leq sopoq taoq totang tunda. Acara napi mituq waktu nike. Tuh taoq ente musibat deq sebut taoq merang gobok. Kanak nerek selapuq tejulung. Kanak doang isin, Bapak. Muq masing-masing tegal HP. Edaq rungu batur kanak siaq sin main HP dengan zikir ngoyak bui HP puro. Astagfirullah. Wah, iya, ruang generasi ndak, Bapak. Paran tan ndeq butuh laloq lemaq lamun tuah mati. Nyesel tetuq laguq edaq kene entan nyesel. Nyesel muri inaq den begune. Mun tesorong inaq isiq janji. Nyesel muri gamaq amaq den begune. Mun tesorong gamaq inaq isiq janji. Teng dong deng dong deng dong teng. Taraq kade ceket pencilokaq juga si bapak. Edaq tedah tenyesel bapak. Maka almarhum niki mangkin beduin bijen, alhamdulillah. Teperingatang malam kesembilan. Zikir eleq malam pertama, undang jamaah, doa jamaah, istighfar jamaah, istighfar masyarakat, bacaan pahala-pahala, transfer andin satusan kacet hadir mangkin satus ilin gelek pahala dengan tinggal dunia almarhum. Alhamdulillah. Maka apa yang bisa kita ambil, Bapak Ibu? Ada dua, Pak. Paling ndeq entat saq peringatan malam saq mangkin niki. Tan lueq dengan mati mangkin, tan araq dua bait pelajaran, Bapak. Saq pertama niat bait pelajaran, ish ma syi'ta. Irup mbe jantan mele irup sila. Amen ndeq sembahyang gaweq. Ambait tanaq batur pelalang, silaq. Am korupsi, kedoa. Amen ndeq bekewaq. Ngiring, Bapak. Am mabok, am berzina, kedoa mbe jantan mele taguq. Ingat, fa innaka mayyitun. Pelungguh tiang pasti entan mati. Boleh, silahkan. Mangkin tadi sembahyang, ndeq tepenjara, Bapak. Ndeq tepenjara, ndeq tadi sembahyang, ndeq tepuasa, ndeq tebau si polisi. Lolos te mungkin mangkin leq bawon dunia laguq lemaq. Fa innaka mayyitun, lamun tuah mati, lamun tuah tekubur, Bapak Ibu, di situlah tempat tanggung jawab pelungguh tiang napi entan seleq bawon dunia. Dan penggitan, maka beli lisaq wah gaweq tu atas dunia, penggitan. Maka beli tingu wah gaweq tu atas dunia, ndeq mele taubat, ndeq mele pacu, an penggitan datang tu dalam kubur. Nah, ya ampun, lamun tuah ponggoq mayit, idza hamalta ilal kuburi janazatan, fa'lam bi annaka ba'dahu mahmul. Lamun mah lembah mayit Bapak. Lamun mah kali kubur Bapak. Fa'lam bi annaka ba'dahu mahmul, suatu saat pelungguh mekaring tekali. Suatu saat pelungguh mekaring teponggoq. Suatu saat pelungguh mekaring tepadat. Suatu saat tiang pelungguh mekaring tesira. Atau genjak si kanak bajang ileq atas, Bapak. Mau jadi apapun, profesor, doktor, tuan guru, apapun gelarmu, lamun muah mati, jaq tetep nak ticaq ulun si dengan tukang kaliin, Pak. Aneh, entah begenjir-genjir tu atas, Bapak, aneh. Laeq ulun tu, masya Allah, si jagaan senine, don demak, ndeq sembarangan mau tempeleken. Sin tam hormati ulu, sin tam jaga ulu. Deh men tuah mati bapak mu ticaq-icaq. Itu gambarannya apa? Apapun profesimu, apapun gelarmu leq atas dunia, lamun tuah mati, ndeq pantes sombong leq atas dunia, tetep lamun tuah mati pasti tekenjek, Pak. Sulusun lillah, sulusun lidudit turab, sulusun linafsi. Sepertelu yaq tulak jok Allah, sepertelu yaq tulak jok tanaq, sepertelu yaq tulak jok diri mesan. Mbe sepertelu yaq tulak jok Allah Taala? Ruh, ruh pelungguh tiang akan kembali kepada Allah. Mbe yaq tulak jok tanaq? Sulusun lidudit turab. Jasad awak pelungguh tiang. Demen semalam doang bak, Bapak. Loas penenteng pelungguh tiang pertama kali. Demen loas usus mulai nebak, mulai benanah campur darah, mulai ngempuk. Araq gemes tu dalem, Bapak. Baun dunia mangkin jae, tam sabul citra apa, napa jegaran oleh sembaya dem seenges. Tapi semua itu akan menjadi makanan cacing tanah. Tekerongkong si lupi ulah lepang, kalajengking. Napi endah aran niki longe, Bapak. Bih tegerogot, yang hanya tersisa adalah tulang belulang kita. Mbe yaq tulak jok diri mesaq? Amal kita, Bapak Ibu. Tatsa sembahyang, ngaji, zikir, sedekah, bedoe bije, itulah yang akan kembali. Ia jadi kancen, ia jadi kawan-kawan kita, solat kita, sedekah kita, zakat kita, infak kita, puasa kita, semua akan datang menjadi teman kawan sejabat kita di dalam kubur. Selo wah dendeq takut side semeton, aku akan kancem tinani. Oh, sai side, aku ni pahala sedekah melaik ke baun dunia. Araq dengan jika bangun madrasah laeq tu nempung ke 2000 lotoh. Timaq jaq lotoh, ikhlas tu Bapak Ibu nggih. Nah, rata-rata laguq tu Sumbawa uiq tiang dok hebat-hebat batur Sumbawa uning. Nanti yang ngaji jok Sumbawa uiq bi. Maulid. Sekeq bale sin bersedekah sampi. Oleh sampi lah sino dengan tan syukur. Sampi sin bersedekah, Bapak Ibu. Mau andein kecen 300 KK itu mau sekeq-sekeq sampi, bu 300 sampi. Ini nanti jari masjid merenapi juga dua. Mun ite te Lombok, Ibu, mbe saq paling kodeq ni, ya sit bersedekah. Ya, dak kodeq Ustaz, laguq ikhlas, kenggih ikhlas. Beleq sere ikhlas, sere solah. Sai ndeq kena solah, dakaq 2000. Solah, tetep solah. Laguq sere beleq, sere ikhlas, sere solah. Kali tiang nyikek sorok jamaah. Tu tao kenyorok pira. Nyorok si sorban ke ibu. Ibu, naniat beli semen tu bale nyikek bebangun unikene. Silaq bantu kemaeh barang-barang beramal. Oh, siap Ustaz, ak sorok kemelani berembe, siap. Silaq bae. Ayo, sen jamaah ngoyak. Lampaq sorban ke tiang nempung jamaah. Alhamdulillah, ninangan. Demen tetatung sorban ke jok julu, kengat, masya Allah. Rata-rata beluean 2000. Wapun ni sekeq tu julu, tu muri. Ustaz, tiang ndeq man uni. Oh, silaq ibu maju. Maju ni nak inaq nu ndeq man baru ni. Makan-makan sugul leq kantong, bejaga elen susu pun. Dari gak toaq ni ibu nu. Musuh buka-buka mu beak, Bapak. Alhamdulillah, uni nangat mau semen empat. Demen beak mun tempung tu leq sorban seno. Mai Ustaz Ansul ke 98. 98 sinat Ansul. Berarti pade dit salah. Wah, cemoh bayangan ke bapak baru mau. Nadi je nyalan mau ke semen empat. Mesan beak tu. Makan-makan mai Ansul ku Ustaz. 98 sediah ke murid-murid adeq sara si Ansul ku ni. Mangi dengan di mani bejulu bareng nak semel bait Ansul nangan. Laguq insya Allah. Mun iye toq ridan Allah Taala dakaq jaq 2000, iye syarat sebab taq tican embel bau leq dalem kubur. Apataq lagi naq beleq muq ridan. Ibarat pelungguh tiang bemampes paoq mangkin, Ibu. Ampes kedondon atau ampes paoq. Lamun batu siq mengampes, sekeq batu siq mengampes, kadang araq teriq, araq nen. Kadang-kadang daun doang teriq, Bapak. Coba dendeq siq batu koceq siq mampes, kayuq beloan siq demak merebek, kan begerapakan, Pak. Begaan jaq siq besedekah, begaan mah, beleqan jaq siq memper paoq senu jaq begerapakan. Nah, nikilah. Kemben? Karena sedekah niki paling utame mun butuh leq dalem kubur. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, petulak kaji, ya Allah, jok baun dunie seberaq, ya Allah. Seberaq petulak, ya Allah, fa asaddaqa, yaq besedekah. Kemben sedekah tersebut, kemben ndeq kene sembahyang, kemben ndeq kene puase, langsung sebut kene fa asaddaqa wa akun minas salihin, karena nikmat saq aran sedekah nu sanget siq butuh. Ya jari kancen, ya jari lentera cahaya dilah to dalem kubur saq meno kesempit. Laguq uwah besedekah laeq leq bangunan, uwah besedekah leq masjid, uwah besedekah leq musala, uwah besedekah leq anak yatim, uwah besedekah leq fakir miskin. Itulah yang akan datang menghampiri pelungguh tiang di dalam kubur. Aku jari kancen nani meton sampai jelo kiamat. Ya, keadaan dengan mati, masya Allah. Maka paling endeq due ayat bait, irup jambe jantan bele irup, laguq paling inget suatu saat pelungguh tiang pasti tiang mati. Saq kedue, saq jari pelajaran pelungguh tiang saq perlu tebait mangkin leq acara kematian niki, leq acara nyiwaq niki, saq kedue silahkan wahbib ma syi'ta, cintai apa yang kau cintai. Tunah ape saq mum tunah. Tunah sampim, tunah tanam, tunah harte bende, tunah senine anak, tunah semeton. Semua kau cintai, silahkan, Pak. Tapi ingat, fa innaka mufariqun bih. Suatu saat pelungguh tiang pasti akan berpisah. Am bepisah kance tanaq, am bepisah kance balen, am bepisah kance mobil, am bepisah kance jabatan, am bepisah kance apapun, kita pasti akan berpisah. Dendeq naq jabatan, dendeq naq tanaq, senine anak saq paling mut tunah kangen, Bapak, sanggup taq tebile bantel untuk senine anak, laguq lamun tuah mati, ndeq sanggup milu tame, Pak. Maka silahkan cintai siapapun yang kalian mau cintai. Am tunah berayem, kedoam. Ini bani ndeq mangan telu jelo siq perangan beraye. Nah, toaq dah menu lalo tat kangen ni, Bang. Mun tunah beraye am laeq, Ibu. Woi, di kamar. Masya Allah. Demen am saq telito tepidan laeq, Bu, tejauqang sabun legit, nggih. Sabun oki. Oh, iya zaman laeq Bapak sabun oki araq. Maupun gotip terus Bapak, nggih. Laguq hebat-hebat batur laeq enten midang, unik tepuaran siq papuq ketia. Mun temidang laeq tadi, unin. Jaoq taoq saq ninan, berayan ta. Mun saq maman tu jaoq taoq, bucu timuq, bucu bat. Mun andin beduin tu waktu nu tati midang senu nu ni. Bareh demen araq dateng ngelampuh nu harus tuleq itan, ndeq kanggo momot ngoneq-ngoneq unin. Kembeq bejaguran tebareh kance saq ngelampuh nu nu ni. Ie entan dengan toaq laeq nu hebat-hebat. Dung mangkin ngendiq, Bapak Ibu. Ngoneq-ngoneq saq saling derek, saling derek, saling teki. Main bebade antara teki. Mulai no saling teki, Bapak. Ngoneq-ngoneq saq saling teki, saling demak. Ngoneq-ngoneq saling demak, saling pewoq. Ngoneq-ngoneq saq saling pewoq, saling kakoq. Wah, beda akhir zaman. Cintai siapapun yang kau cintai. Ya, tunah silahkan. Kepeng em simpen nembe penoq-penoq. Tumbang pire juga debit kredit untuk bedoe, simpenan bae, ndeq taq jauq mati. Memang, Ustaz, lasing kita hidup ini butuh uang, betul. Betul kita butuh uang hidup. Tapi uang bukan segalanya, tanpa uang tidak bisa selesai segalanya. No. Uang bukan segalanya, tapi tanpa uang tidak bisa selesai segalanya. Artinya apa? Silahkan punya uang banyak, tapi berkah. Uang banyak, tapi dimanfaatkan. Uang banyak, tapi halal. Uang banyak, tapi bagus. Harta banyak, tapi solah. Itulah yang dimakna dengan rizki halal yang berkah. Ini berlimpah-limpah parim telu tol, laguq ndeqn sembahyang siq lom rampek. Ini Bapak. Mauq taneh jagung sekian ton lalu merantau, laguq ndeq sembahyang, ndeq puase. Mauq mbuaq gaji sampai 10 juta. Akhir-akhir jok Malaysia ni mun ndeq puase unine tu. Ape unine? Malah mingket musafir, Ustaz. Oh, ini haram musafir no. Saq aran musafir no perjalanan melebihi, ndak boleh melebihi daripada 3 hari, Pak. Dalam posisi perjalanan. Misal tukang eleq Jawa jok niki mangkin. Lewat dari 3 hari dia diem di tempat itu, itu bukan musafir, tapi itu masuk mukim. Berembe hukum niat jari khotbah? Sah. Karena sudah termasuk mukim. Laguq lamun momot tu taoq senun sampai mati, itu nak tetukaq, itu balen, itu anak, itu anak jari, itu jaq. Bukan namanya mukim, tapi mustautin. No beda, Pak, musafir, mukim, mustautin. Beda. Untuk Malaysia, tomaq begawean mangkin. Sebulan-bulan, oh, setahun-tahun, netu mun ndeq puase lu berat, Ustaz. Itu peberat diriq te, Bapak. Mubareh demen ndeq puase sebulan-bulan tu, mun ndeq engkadaq demen uleq malik, celake, Bapak Ibu. Bahaye, ndeq kadaq puase. Berarti rezeki ente ndeqman berkah. Oleh sebab niki hadirin jamaah yang dewek tiang hormati dan muliakan, dawek at persiapan diriq sendeq teman mati. Napi sikap persiapan, Ustaz? Lueq care pete amal jariah. Sembahyang, boyaq nafkah. Itu juga amal jariah, Bapak. Boyaq nafkah dendeq salah. Begawean dunie masih ndeq salah, Pak. Bete boyaq nafkah impan kaken untuk senine anak, itu juga bagian daripada cara kita mencari ridho Allah. Sembahyang doang masih mokur sembahyang doang senine senamaq semamaq telapah, salah. At ngaji doang, masih at bace Quran doang, ndeq sugul-sugul to gede laguq senine anak telapah, kau sampi jaran telampah bapak. Masih salah, temu siksa dengan. Adeq saq seimbang, demen tuah selesai gaweq kewajiban, gaweq dunie. Niat laguq untuk mencari ibadah. Kelalu ngawis mai bega, jimpan sampi, jisangun ke ibadah. Sikaq lalo pesekolah anak, sikaq lalo pemondok anak, sikaq biaya anak, kadeq anak jari anak, jari dengan sukses. Saya seneng lamun anak tepenter, lamun anak sukses, lamun anak tesolah. Ite sebagai dengan toaq. Ndeq seneng eleq dunie doang, laguq lemaq to akhirat paling butuh searan doen kanak. Maka oleh sebab niki hadirin jamaah, bije jari yang ditinggalkan. Nggih, insyaallah. Beliau niki pire umur niki almarhum niki? 80, masyaallah. Luar biasa. Niki dalam sopoq kitab Tanbihul Ghafilin aran kitab. Tapi basen ulama, tapi basen Nabi, lamun araq dengan mati, umur belo, mubih sin kadun ibadah umur sebelum. Insyaallah, di akhir hayat beliau, beliau orang yang akan senang menghadap kepada Allah. Man ahabballah, ahabballahu liqa'ah. Sai-sai seneng bedait kance Allah, maka Allah yang seneng bedait kance nie. Wa man karihallah, karihallahu liqa'ah. Sai-sai benci bertemu dengan Allah, maka Allah akan benci bertemu dengan dirinya. Mbe kenen Bapak? Nyingken seumur 80 taun, mubih sin kadun ibadah. Nyingken sekarat, nyingken tecabut nyawen, tekepakang lengan kiri, lengan kanan, keletek malaikat. Teperituq, iye ati paq side amaq, iye ati paq side almarhum, iye taman-taman surge, ini kebon surge, upaq saq ibadah leq atas dunie, iye nyingken saq sakaratul maut, nyingken ngangkut Bapak tepekelah. Nah, ya ampun, senyum sugul lembakan, bahagia, tersenyum, maka dia senang. Ya Allah, aruan cabut nyawa, ya Allah. Aruan antuk nyawa, ya Allah. Ndeq sabar, saya ingin menempati tempat yang indah itu, ya Allah. Aruan cabut. Mereka senang di akhir hayatnya, maka Allah akan senang bertemu dengan dirinya. Laguq tunas ampure, 80, 50, 60 umur tican side-side Allah, abot ibadah, enggaq-enggaq maksiat doang isine. Ndeq mele pacu, ndeq mele tobat tipaq side Allah, tekepakang telagan kiri, Bapak Ibu, penggitan nerake jahanam, penggitan api nerake, penggitan sikse, yaq yam tipaq nani kamu berkat umur saq lueq mung kadu kawih jait-jait, mung sede aida. Maka di situlah kerut alis, mulai takut, dendeq cabut, dendeq antuk, dendeq pateq, dendeq benci dia kematian. Maka di situlah dia Allah akan benci bertemu dengan dirinya. Mudah-mudahan pelungguh tiang tican husnul khatimah. Mudah-mudahan almarhum saq sampun ninggal dunia berkat pengiringan pelungguh tiang. Mudah-mudahan beliau embel bau enges bahagia dalam kubur. Amin. Allahumma amin. Sampun niki tausiah atau takziah dari dewek. Mohon maaf kalau ada kata yang salah, ucapan, penyampaian niki dateng leq dewek pribadi. Mudah-mudahan ada manfaat barokah. Dawek pelungguh tiang ambil. Tidak sekedar dengah-dengah doang, kita amalkan. Itulah manusia yang cerdas. Dengan saq penter, dengan saq bedengah, mutaun amalang. Laguq ndeq jaq mampu siq amalang selapuq, paling tidak ada 10%, 20% kita ambil, kita amalkan, adeq bermanfaat. Kurang lebihnya, matur tampiasih. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.